Evo, snimi dijete prije nego ode doma. Sada? Ono dijete trebaš snimiti prije nego ode doma. Koje dijete? Ja sada snimam. Malo sina. Moj. Čije ovo dijete? Čije? Šta misliš? Intro, daj slike nju s ovom čvorom. Jedno mene kao plavuša. Mitro! Mitro! Volim te čovječe, volim te! Čin. Pa kući imaš loptu? Ne, to gasi, već samo se ugasilo. Ne, pokazat svoje ružne zube. Aha, tamo, tijelo sam Melanie. Reci čao čao. Ćao, čao. Čao čao reci. Ništa. Reci poštana sam, ne. Hola, ciao Mitra. Devi essere spontaneo. Sono spontaneo. Hello. Anche te svaki put ga snimam si crno. Čekaj, guarda. È rosso perché Guten Tag. Oh. Ubriaco sempre per quello. Ah. Normale. Vacanza. In ferie sì, se la gode. Niente, allora... Tebe nisi snimio, vidiš? O, tako izbliza to ide. Da, to je kao gore. Ti! Baš ne baš tu, baš ovako. Da, vidiš, Ciao. Ljudi, ajde! Čekaj. Čao! Idemo! Meni govor! Da. Možda ti hoće nešto dati da uzmeš. Da računamo to je. To su mi dali, jebate. Ja sam isto rekao, to je fucking račun. Ali nema više. Ovo je bilo veliko za ovaj. Onda nećeš moći. Frida! A jebote! Frida! Frida, tata te zove. Frida, tata te zove. La camera. Qua, saluta. Ciao, ciao. Ćao. Ciao. Znaš kad će reći čao, kad će mi izaći iza ugla. Da. Onda idem ja s kamerom. Kad ide čao, ne. Što sad reći čao? Ćeš biti retro. Ćao. Kraj spota, moraš. Ovo je bolje. Ljudi, mi idemo ča. Ne odlazite. Ne odlazite. Još kobasica, ćevapa, pive i hrenovki. I ostali